Amasan ka nam mipite jouse, Pakai minin kajanau le kangailutnau salam kahin pe u ahi e. Eiho nam mite hi lungset umtah, nam genthei tah, nam kitohmo tah te ihiuvin, lungset um lheh jeng uvin. Idihna uva jong ithu kisei thei lou te, igentheina uva jong kithopi diu koima cham lou te ahiuvin. Pohnat jong umin, lungset jong umin. Hitobang genthei thoh lai uvin jong, ijat numei ho, chule mun chom chom in, ijat numei ho, inam numei ho min gancha san khoh jo jo in abol uvin, seingam jong ahipon, kong khat deh deh akichepna uvin, chuban jong athat kit nalai uvin, kapohnat lheh jengin, tahchapa phul ding lou hitam ti jong hi kasei nom jeh kagel jin kakum le. Tahchanu ho, inam numei ho, asuh genthei pet uva, ajachat diu, genthei thoh diu, nat athoh diu kagel ahile, kapohnat lheh jengin, kagel jeng le kagel thei jipon, hibang nam genthei laitah in, tahchapa tamtah gamdang a che ding in kichu tho diu jeng uvin le. Hibang boi laitah in phaiya lekha kasim khom peh kaloi kapai lekha them tahtah ho jong inform in. Iti nahung ding ham atiuvin, hoilai ham katile, gamdang a atiuvin, ipi bol ham katile, lekha sim ding atiuvin, hinge, lekha sim ban lai chu hina hijongle, hibang nam boi a kei hung ponge katile, uingol kipehsah lou ding atiuvin le, kapohnat lheh jengin, inam che dan u hi. Kei lunggel chu ahile, michingpa hi a, gamdang a um a, inam gentheina lupna chunga vetna, gal vet sangin, amun a um a mingolpa hijongle, inam a dinga pan aphai tia kakigel a kaum jeng ahin, ahinla ache ho jong, kaloi kapai ahin, chule tahchapa tamtah ho jong, koimacha koi mo poi. Lekha sim a nache tah uva le lekha ha simin sim uvin lang, mitdoh teitei go uvin tin jong, kahin tem uvin ahi e. Chule, abanin, pachat umtah le kipah umtah chu, tahchanu ho jong, namsung gamsung, aboi laitah in, ka insung, ka lhangsung, ka namsung, ka vet, themkhat beh kakithopi thei le tin, gamdang a natong a nache uvin, kapachat lheh jeng uvin ahi e, tahchanu ho. Nanatohna uva Pathen in umpiu hen lang. Genthei asang tamtah nathoh diu hijongle Pathen kama taovin lang. Mi nuise, mi vetda, mi seisetna umlouva, mi seiphat mi ngailut le nachan theina diuvin Pathen mina taovin lang pang jing uvin tin jong temna kahin nei uvin ahi e. Chule, adang dang, adih in tua frontline a natong ho ti tautin, tahchapa galhang hon frontline a naitoh teng uva ahile, Pathen min kipedoh u hitin, lungset tah in, Pathen a kisong hilou, Pathen a kisong louvin, ju le sa pou a kisong ding igel jiuvin, gal ikap teng uva, ahilou le duty poh teng uva le, khamna thei in ikisong jiuvin, hiche lungset tah in bol pou hitin, hitia ibol khah uva le, eiho le eiho a kipal hung hi kidam tin, kagel jeh chun, gal ikap teng uva, ahilou le, gal ibol teng uva le, Pathen in, Pathen a kilhandoh u hitin, chule ahithei chan in ken jong kabol khan. Hitin, ken jong gal phat seh in, gal kap phat hen lang, ahilou le duty poh phat lang hitin, Bible kakipoh jeh in, Pathen koma katao jeh in ahile, kangam jong kangam jeh in, song kakisong in, Pathen eipanpi e ti kalungsung a um jeh in hichun, ka experience ahi jeh chun nam mipite jouse, frontline tou jouse koma temna kahin nei ahin, hichun mun tina um jouse, Pathen min in kilhang jing u hitin, phat khat le Pathen lunglam ahile, eihon jong twipi san chu kenga hin palnga kap nikho um ding ahi, ti hi, ka nam mipite jouse koma temna le taona kahin nei ahin, ni min a sei khel se lam mai dam u te, kakipah e.